Intanto qui si parla, intanto qui io premo E il mio livello è gangalista I giorni come te li faccio su come una pista Ancora 15 secondi Ok, la risposta per Aban, ultima entrata 3, 2, 1, Link Ok, ok, io non ci posso credere È tipo la scena dei Smile da ridere Si è strozzato questa MC Non sente il beat, non senti il tempo Questo è il tu da beat Uomo non vuoi fottere se porto questa rima Bello tu sei fovero, ti mangio sta merendina, bello Magari c'è qualcosa nella pancia Non fottere col marcio quando arrivo e poi ti sgancia Ehi amico e questo me lo chiami stile improvvisato Ti porti una merendina, dimmi se non è preparato Ehi rincoglionito, arrivo e ti spacco Dammi ne alza, mi mangio la mulino bianco L'ho detto Braa, metto le botte, metto le botte Rima o scorta è più forte Rubo i tuoi averi, chiamami sforzino Affondo i tuoi desideri, chiamami schiettino Puoi Puoi scopare ma non scopi manco se fai lo spazzino Mi sotterro che cazzo vuoi amico Non mi prendi dai un toy Vuoi, vuoi, da somma vuoi Ti cresce il naso, Pinocchio capito di Un'altra bugia, sono bravo, bravo, bravo Ma autocelebrati Yo yo fratio, sopra il mio disco, sopra il battilisco Come dici tu quando entro a rendezvous Fatti una tazza di sugar E dopo si Arrivo a Yo yo Le serate, le avete captate Vinci, ti sei studiato tutte le rime E le hai pure sbagliate Yo E le hai pure sbagliate Amico, sono iperattivo Sono il radioattivo Che cazzo c'è Non mi prendi Ho l'acqua che Yo yo Le capite Mi rimandi A ricreazione Che cazzo c'è Io ti rimando a colazione Man, non è che Ho gli stili più grossi E tu Scavalchi Yo Le capite Io perché Io vado a naso Gli faccio fare la fine del piccolo Osambo Scusate Sono esagerato Sono un pesante Sono uno stronzo In mezzo alla gente Sono uno stronzo Del cazzo Scusate ragazzi Sono un pazzo Cos'è che fai Qua di me Ok Vengo a fare adesso Io sono il re Lo sapevo che esageravo Lo sapevo io Io lo rispetto Io non sono Dio Quindi volevo solamente Fare la rima Quindi tu c'è clan La mettetevi in fila Scusatemi ragazzi Mi inchino Tu c'è clan Sono bravo un coglione Fatemi un bocchino Voglio vedere come sai Tu c'è clan Adesso Sono solo guai Perché Padre fedele Io scupro le suore adesso E poi gli metto un figa al miele Quindi Sai com'è che funziona Tu c'è clan Adesso Vedi un po' com'è la Roma Lo so che mi fischiate Perché è esagerato Sono a favore pure Della strage di stato Sono gel Del truce Gran truce Toys Termatevi le tene Perché schiaccia i toys Ok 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 Scusate ragazzi Ok Ragazzi Rispetto estremo Rispetto estremo Rispetto estremo Scusatemi Sono un coglione Scusate Ok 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 Scusami Ragazzi Si vota alla fine Conservate il fiato Mo' lasciateli fare ragazzi Si vota alla fine Andiamo avanti Ira Un minuto Ehi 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 Le mani in alto Perennemente Oh Oh Yo Il nome resta Ira Ma la persona è Giancarlo Sto stronzo non c'è bisogno manco di commentarlo E' totalmente perso Il fuoco Diteglielo adesso che ha perso Diteglielo loro Te lo dicono Ti indico Onesto Sei stato magnifico Sei così cretino Che adesso sul palco Fai la figura più triste Di quei coglioni Che hanno ammazzato quel bambino Originale Catalia e vaia Ci può stare Quando va Totalmente Il rima è valide Secondo turno Clementino Ira Raiden I nomi già ve li sto dicendo Non so Mi è scaduto subito il tempo La gente dirà Bella E' stata una figata la finale C'era il danno da solo Che sembrava sfidarsi Con un qualcuno Che non si sapeva guardare Ah Bella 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 Kifa Bella Dano Bella Kifa Ma adesso tocca a voi E' l'ultima ragazzi Si decide chi prende i premi Il primo Tutte e due passano comunque Alla finalissima Ma non tocca a me A riparare A rispondere Non puoi parlare Quando iniziano le votazioni Scusami Un altro ingrasso Volete un altro ingrasso Tutti quanti A testa Ma io quanti ne ho fatti Però a parte prima Guarda che io ne ho fatto solo uno Ha iniziato lui E' la classica fase di fattanza Dei nocchi della fine Allora fattanza E' vero E' vero Scusami E' l'avevo anche scritto Ragazzi Tanto lo sapete Chi è il migliore L'ultima entrata Per Kifa Ok ok Dai allora Non volevo fare Non volevo fare Non volevo fare Lo E' vero